Pak. Semangat. Ya, Pak. Selamat sore. Ini kita kenyang, Pak. Hujan, ngipek. Eh, bukan hujan ini. Hah? Hujan, hujan. Hujan. Itu di sini. Kenyang, Pak. Gini aja, Pak. Yuk, semangat, semangat. Ida Ratu Ayu Sakti, durusang tedun ngaksi permas maring wewidangan sane Ratu gamel. Permas Ratu, sami sampun pada sigra. Aduh. Nggih, saksiang pun. Mana, nah? Apa nih, Mang, nih sih ya? Ya, timang. Sekalanti tiang riwaktan manumadi riki maring mrajapada. Saksiang raga. Daging kecingnya. Dikit ada daging. Belakang bolu. Luarnya, Jang. Luarnya, Jang. Junior, junior. Ada cowok sing nangis, sing nah. Nah, Mangku. Sing tepuk dia sénter kan punya. Lihat sing tepuk. Nah, dok, dok, ini. Nah, los.